Arambai Tengol Ganthum Imphal East Khau Sian Kakha Tatba Meta Manipur Police Rai Nim Ganthe Police Akani Central Forces Kariu na Operation Takai Kame Khau Bansin Tamai Thu 4-wheeler Gari Khani Lumsi Nu Mai Che Sang Kazaw na Nim Ganthe Police don't report Thailana Bansin Sin Mainun Khetrigao Sabalekai Imphal East District Khau Tatkalu Mai Cham Su Metang Operation Tai Takai Kantongai Tanasai Operation Kautai Arambai Tengol Ganthum Republic Akani government official nun khoroi sian alat metia kau kakha tatba maita nim kantongai lumnu mai cham thelai na Arambai Tengol nun roi public asa khau sian namphu khau nai kane tunasai kani gwai ta nim na lathan megan khau Arambai Tengol member the tumai thai pa kantongai tuna police tong sam terina sai nim kan mai Arambai Tengol member nun tai ningombam lemba sing tingkum chui na pungu Mangsat tabam purai ngan ba meitai tingkum sui na khat khani Laistram Bodhia Singh tingkum sui na khat the tu mai thai kane Penim Ganthum khoroi Gatak Rifle Magazine akhat live rang pungu 32 pistol country medley kathu mobile phone kathum 4-wheeler gari khani lupsi tu mai che chang ka jaw na imphang kantongai Chiulan Baptist Church Tamenglong Roidula Nai Tuesday Lauthwan Rani ka dili women market Tamenglong khau advance Christmas ngai lena pre-Christmas gifts na kai thian gong me ka goi na khang ka nui panu khauring indroi jiu jan riang khani kai lao tat mai phubeng injat lokni among khautai pastor reverend jinglian gang me rejai launa gan injat ba me gan khautai Chiulan Baptist Church square roi Christmas lu solo gai kani church member nun te roi injen mai chujak mai district khani state khau nai kan diu khang dilau kane Chiulan Baptist Church pastor reverend jinglian gang mai roi chamla me khau sa khami kiu tho ragwang roi Jesus Christa ta insana khang kan di me goi khang dilau kan mai tai ning tau na Chiulan Baptist Church roi mi tong pot goi hai injan patongai tana sa kane imbu na Christmas tuang chujak mai khani kan di kapum khau nai me su kan diwo tuna sa kane Manipur state kauni chujak mai nai mai sodiwo tuna kadi laukane mida khau nei lam mai Christmas ana gong mai kabam ka gwe khau dukan akhani town city ka gwe khau than thik mai khani Christmas tong decoration hai tan ka hau na bam the imbu na Tamenglong town kauni church ka thui roi decoration tan hai tan ka hau kai na bam the tuna sai First aga fight top 7 side knockout football tournament asai lan pat mai mung takai kan the Your time is your champion to mela dun bang khau Rongmei football lovers roi leng palo kan tonge lan pat mai mung khau tai gai leng pogwan mai social worker khani damchui long gang mai kanai roi kamong bampi khani sakhong sunai gin chuna gwang ka zaw law kanai tali plup mi hai aniu mai goi na khang ge nai liang mai physical fitness activities akathe gai rari gai na long khang kage nai drugs le nisha pot azu khoroi aniu du na bam khang inthuk liang me khadre intaw lungthau dan me chabon goi roi panti khau jaw kaw mai khani tam mai la taw kho tu wi thai latpiu mai khani kariak intun me hai kai khun khoroi thawna sarwang bam azu khau nai ni nai tuna galiang pogwan me roi kamong khau tai sa kane kamong khau tai artist azu roi nu gai mai lu khani lamlu azu lia lo kane Social leaders akani bye leaders azu roi kamong khau gwang ka jaw lo kane kamong bampi roi mai football match lan pat mai du ani la lo kane mi chong tournament mong khau hai football team ru na sanai roi gwang ka jaw lo kane asai December padai ka roi ka hau na December chanai ngan na mi chong tournament hai tai kai puniye tu na sa kane Kuki Jo Community Roi Dola Nai 19 Remembrance Day Cycle Hill Town Kangpok Pi Khau Tai Kai Na Kuki Jo Community Ti Hai Political Recognition Chulau Khang Demand Su Kan The Committee on Tribal Unity Kotu Kuki In Pi Cycle Gamkai KSO Cycle Khani KWU Cycle Roi Leng Lau Na Ta Kai Ka Mai Mong Khau Tai Manipur Ri Kharoi Panti Ta Ka Mai Kuki Menun Gwai Ta Sakhwang Sumailun Ni Lia Lau Kane Mi tuang timik ti hai sakhwang sumai suna school business akatni Sadar Hill kaunai mai institution kagwai imbang kane tiki tatkalu ba mai gari nun tatu think mai makane 19 Remembrance Day kautai Kuki Jo mai jati hai political recognition sulauna
Union Territory status hai Government of India roi Christmas gift suna tilau khang demand su kane Union Territory status kautai legislator to ngam kazau na tilau khang demand su kan thongai Kotu General Secretary Lammin Lun Singh Sidroi Remembrance Day kautai kuki mejat aju roi Political Justice tilau khang kani upanti kat palau kan mai guaita chakhwang sulau mai gan dai zai lo kane Imbu na kuki mai guai roi kani tuang ngamji hai tan suna tan palau khang ka gan gai si na in khwang gon kan tong the tu na sa kane Kuki mai guai roi Union Territory status tilau khang demand suna long khat chun khat na suna in khwan ba me kumna India government roi zai milong khaw kuki tuang demand hai tan chuna tan palau pu tu na jeng hoi kane Manipur government tong Chief Secretary Dr. Bennett Joshi roi December padai khoroi Imphal khoroi ka hauna Manipur tong kuki me bam ka goi khawngan na security ka jaw na public gari tat thau khang order palau kan sini Imphal khoroi Bisnupur khoroi Churachandpur tat mai gari goi tat makan the Dola nai tai roi thau na tidim cheng khaw security forces roi duty bam kan tong e tiki passenger pu mai gari goi guang ka makhe Koi mai tai khatani changba yadabase da ngasi je amu hana su mamang da su gari changhane na changbadagi sida fen oidana akhoi sidagi bo hendaba ngamdaba akhoi isa sida lei na bo asi committee hon mamak sida bo chatpa ngamdaba sida akhoi na karamaina bus service tawne habaje akhoi thamoi jam nuaite ba hana gi atopa proof ti meam chachari chali akhoi kasu thingba leite karba chachari ama chachari akhoi khatane ba chatri je mamang da su fen oiraga du akhoi na kadobagi hajik sibu bus service tawroga kari no ba akhoi gi nungai ba se Manipur Chief Minister N. Biren Singh roi zai lau mai BJP government hai Cabinet Minister Nun Kalai pat goigun nuk mai cham hai nai ba me tu na sai kum na Cabinet reshuffle su khang hai dula nai jingbang nian megan khau CM N. Biren Singh tong Banglo khau finalize su kan the tu na sai cham khau phang mai thailai na Cabinet Minister Phungba Menun kaniu bam impat kai ni mai ki thu TH Biswarjit Singh Y. Khemchan Singh TH Basanta Singh Kasim Basum Khani Heights Dingo Singh kaniu hai the tu na sai Cabinet Minister kathan gudani mai nun roi Karam Siam TH Siam Kumar KH Ibom Cha Singh S Konjekeshwar Eva Khani Laisio Kai Singh kaniu hai the tu na sai Ningtaw lo no way in Daw Biren Singh government roi Cabinet Minister asak roi Manipur situation lam khaw Biren Singh ta khan kan mai na ye kumlana leadership kalai khangni Home Minister Amit Shah khani BJP President JP Nada khoni memorandum aju tilau kan tongai tana sai South Korea President Yoon Suk Yeol rina Tuesday nung National TV akhat khau sa ka me ki tho South Korea kandi khau martial law nai punithe tana kaw palo kan the tiki mi ladan tatai katong party ka hak roisini nu mage tuna opposition le insam na asai tingjin nian megan khau Bamdat kamay parliament khau member phai thum nai milong khau phai khat rechikiu na kanai rena mi ladan datai lahanda khang lading lalau kane tuna Al Jazeera news khau sa kane kariak thailai na parliament rena dinglau kan mai lading ti hai president rena lalau mangam mangna mi martial law kau palau kan mai tai lahandat pongai tuna sai ramithai president Yoon Suk ti hai impeach su nu mai thia khau nai bam the Yoon Suk ta impeach su withai South Korea khau asan mak mai dak khau impeach su kamai president kanai tang punithe 2017 kum tani mi gan khau president phonglau mai Park Yoon Hee tani impeach su kan tongai tiki intaw sunatu president ta impeach su khang ka ge nai mai 2/3 majority tu magge tuna sai South Korea khau hai North Korea tamachuang mai nai the tuna sana South Korea tong constitution na khani democracy ta kallau khangroi martial law hai kage nai the tuna sana president ta roi sapalau kan tongai cham ngal lo the